Pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua. Enggak terus lagi ada acara. Gue paham. Paham aja lu. Bang. Juragan gua bilang, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Masuk ke tempat juragan kedua sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayame Bang Piki ame orang tua basate rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayame Bang Piki ame orang tua basate rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Oh, jadi Bang Piki jauh-jauh kemarin cuma minta maaf. Jelas. Bang. Bang, kalau kata orang kampung sini jauh-jauh ke rawa buaya, tentu jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud aja lu, rame-rame datang kemari. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Piki udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Bah, jadi Bang Piki yang menjawab tujuan. Jelas. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih Bang Piki berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Fitri kakek bakal nanti Bang Piki datang kemari. Lantaran siapa? Po Fitri. Lu Po Fitri siapa? Yang jelas lu. Nama asli bapaknya, Bang. Bapaknya bikin bingung lah. Bilangin, bilangin. Masa orang itu siapa bilangin? Bilangin Ki. Kasih tahu Bang Piki. Herman Royani. Bapak Herman ya? Bapak Herman. Oh, anak juragan gue. Jelas. Bang, lu bilangin Bang Piki. Kenapa? Kagak salah dia bila mari. Terus? Tapi rusak daun kuncinya. Jadi? Kagak salah Bang Piki jauh-jauh dari kemari. Tapi salah juragan gue yang punya. Siapa? Gue, lu mau apa? Oh, bangke beduk nih. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru, ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Pop Fitri udah ada yang punya. Kalau Bang Piki demen, siapa yang mau ngalangin? Ngotot Bang Piki. Cintanya mentok di kampus Widuri. Di kampung dia nggak ada perawan. Serengseng cabe-cabean banyak. Lu pakai nanya, lu tunggu gamparin lu. Sebutin syarat-syaratnya. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Terakhir kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Kalau lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalannya licin. Jadi? Nih, daripada saat rombongan, jadi kesapean lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Ngotot lu. Belum di DP. Bego. Biarin aja. Kita juga dibayar. Sebutin. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Kalau kata orang Betawi, hujan duduk tak ingin musiman. Terus? Datang pada bulan Asyura. Jadi? Nih, kalau Bang Piki pengen duduk pelaminan, lu pun juragan gue pujawara. Ya. Ya. Bulan rawe dihitung ya. Pok ame-ame belalang jalannya lurus tepok biar sedikit gue buka jurus. Bus. Udah cukup. Banyak dikit bayaran sama. Bener kan? Bang punya tanam bang, tanaman sawi, badan berhasil habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bang, kelapa hijau tusuk belati. Lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jangan kau mati. Ini aja pukulannya. Cukup, aspalnya sakit. Gimana lagi jago-jagoannya? Gue bang. Cek kecil bener nih. Kalau mancing kudu pakai kail. Iya. Belinya di pasar Kemiri. Terus, lu bocah kecil, ngapain lu kemari? Ya. Enak aja lu. Emang bener apa kata lu? Ya. Kalau mancing kudu ada kail. Ya, jelas. Mancingnya jauh di Pondok Gede. Terus? Biar kata badan gue kecil. Maksudnya? Nafsu gue gede. Nah, kecil tahu nafsu lu. Asal lu tahu. Kenapa? Kucing gue pelototin bunting kebo. Wah, serem juga, Ji. Iya. Ya tujuan juragan lu kemari pengen ngapain? Nganter juga kan duduk bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Dihambal. Hambalnya gue gulung. Di ubin. Ubinnya gue gitikin. Ngapain lu? Mau di mana? Di atas genteng. Gentengnya gue rubuhin. Nggak ngeliat. Kirain gue kertas. Iya. Terus mau gimana? Gue masukin baskom. Baskomnya gue muntahin. Terus mau gue duduk di mana, Pak? Masukin aja dalam kulkas. Beku juragan gue. Biarin biar kayak daging. Keruput kampung Suni. Ya. Anak Palmera di dalam gua. Terus? Aturan takut jadi berani lantaran dicida sama mak gua. Mana mak lu? Mak gua mana tuh? Tadi. Kita bener. Emang bener apa kata lu kerukut kampung Seruni? Iya. Anak Palmerah main di WC. Terus? Aturan takut jadi berani. Lantaran ngeliat jawara badannya kayak orang TBC. Pantun dulu duitnya ntar. Perasaan lu. Kenapa? Kenapa lu? Lah, gue bangga ya punya penyakit TBC. Bloon, orang di mana-mana punya penyakit takut, lu bangga. Gue TBC tuh di mana-mana ada singkatannya, ih. Lu kan dua tangan, apa singkatannya? Ambil tuh. Ya ambil tolol. Dia mulu. Nungguin yang biru, Bang. Yang merah mana nih? Ya aku tanya sama lu, Iya. TBC apa singkatannya? Ya, ada lah. Ya T-nya apaan? T-nya. Iya. Terlalu manis untuk dilupakan. Terus B-nya? Bolehkah aku memelukmu? Amit gue. C-nya? C-nya. Biru tuh, Ji. Dapat gua biru. Nggak ada duit. Terus, sekarang gua mau tanya, C-nya apaan? Cerita lama kita berdua telah tertulis di ikatan cinta. Idih, amit-amit gua ketemu lu, Ji. Iya. Dan kita udah main kekerasan dah. Kita main kepintaran aja di sini. Ngajakin gue main kepintaran. Ya jelas. Apaan kepintaran lu? Oh, biru dong. Ungu. Ambil lihat. Oh, duit. Kantongin dah. Gua lu. Sekarang gua mau tanya sama lu nih. Iya. Kebo jalan kakinya ada berapa? Kebo jalan kakinya ada berapa? Iya. Anak kecil juga tahu, ih. Ya berapa? Lagi. Gak apa-apa ntar yang merah dapet gue. Kebo. Iya. Kakinya ada berapa kalau Ah. jalan? Ada dua lah. Kebo jalan kaki berapa? Empat. Bloon. Kebo jalan kakinya ada berapa? Gue di mana-mana anak kecil juga tahu, Pak. Empat. Ada enam. Enam dari mana? Kan belakangnya dia yang ngintilin. Kebo kan? Parah lu. Ya lu bicara kebo. Ya jelas. Gue juga ada. Kenapa? Kebo kenapa jalannya nunduk? Lah, kebo emang dari dulu jalannya nunduk, Ji. Yang dangak cuma onta. Lah, salah lah. Ya apa? Kebo nunduk karena ada sebabnya. Apa sebabnya? Karena dia malu lihat abangnya. Mana abangnya? Tuh. Harga kebo, Bang. Pegang ini. Saya ini jangan pakai lama-lama dah. Iya. Bang duit jiko pasang dadu pukul tong-tong ke cermek. Nah dua jago pengen dadu kita tonton apa. Nomplok sono ngapa laki? Napasnya bau kabel kebakar. Siapa pukul? Lu pukul. Kan udah gua bilang jangan berenang. Tahu nggak, Ji? Bawa Bikin malu gue lu. Mau pakai tanda dalam apa? Enggak lah. Kenapa begitu sih, Ji? Ah, Bener-bener sakit. Jatuh ini lupa. Ji. Apaan lu? Ini hari jangan pakai lame-lame. Terus Terus-terus aja lu. lu kasih masuk Bang Piki buat duduk di pelaminan. Nah, kasih abang itu bego. Lu bego gue kata bego. Eh, sebelum jalan tadi bini gue bilang, Kenapa? "Bang, lu jangan balik sebelum berantem." Wah, gua gak doyan berkelahi kamu. Dibayar tolol. Dibayar juga balik. Oga begitu aja. Pulang lu. Oga pulang begitu Bang aja. Piki, lanjutin jangan. Lanjut. Amplopnya tambahin. Dia kawin mau dibanting. Tenang aja me Bang Piki. Apa? Lu lagi rogoh-rogoh kantong. Gua mau nyawer dia. Bijinya nekuk. Terus dulu gua tunjuk. Hah? Jangan rame-rame nih. Gua bingung sendiri. Lu kasih masuk lebih baik. Bang, lari-lari di siang hari. Jadi. kembang hitam belum tentu mati. Terus Dari tadi gue. Di pojokan WC, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, cuma berantem yang gue cari. Di WC jongkok dik emang nahan berak. WC-nya mampet bego. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Lebar-lebar lu. Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Jadi. Makanya jangan berebutan. Heeh. Biar kata badan gue kayak pintu Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. Dari ilmu. Ternak monyet. Lemes. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, penghulu udah mau datang. Emang bener. Pelite sumbunya hitam dipasang buat penerang. Lah. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa bakal menang. Jangan dimusikin lah. Berhenti. Lu kata kota monyet. Ada musik-musik lah. Sini lu. Hah? Siapa mau gua? Lu yang pukul Bang Dani. Bajas. Hah? Cepat. Lagi corona nih. Jangan megang-megang hidung nih. Bahaya. Tolong lu. Apa? Bayaran 200.000 mati lu kenyolok. Apa lu? Jadi bagus jo temen nih. Hah? Wait, pas. Hah? Es. Hah? Hah? Ayo. Diam. Lu bisa kan muter-muter? Masukin gua rambut aja bego. Ya, takut banget. Masukin. Oh, enggak percuma gue stand danger. Jadi, bahkan golok satu bego. Hah? Kok bersih banget nih? Bego dari. Siang mau main lagi, tolong. Marah motor. Kalau dek bego gitu doang jatuh. Lu coba. Gimana lagi? Tenang masih ada gue. Oh jadi masih ada lo. Ya jelas. Lalu bilangin juragan lu lebih baik balik. Pantang balik sebelum juragan gue masuk duduk di bangku pelaminan. Oh jadi lu mau berkeras? Bagaimana jadi? Emang orang hitam bang tempel koyok. Berantem yuk. Weh. Lu bantengnya beneran pelan-pelan. Berarti kita yang sama kata lu. Udah Bang Kiki, gimana Bang Kiki? Apa? Udah mau datang, udah datang.